Hola, ¿qué tal? Bienvenidos una vez más a mi canal de YouTube, Eliezer de León, a sus órdenes. Bienvenidos al octavo capítulo de la serie Fundamentos de SQL. En este video usted aprenderá a agregar una columna a nuestra tabla, a renombrar una columna de nuestra tabla y a eliminar una columna de nuestra tabla. Así también como renombrar nuestra tabla o borrar nuestra tabla completa. Perfecto. Ok, primero vamos a aprender a agregar una columna a nuestra tabla, es decir, una columna que no estaba. Para ello necesitamos utilizar la instrucción alter table. Presten atención a la pizarra para que veamos la sintaxis. Aquí tenemos la sintaxis de la instrucción alter table. Presten atención aquí. Tenemos dos ejemplos. Tenemos el ejemplo teórico y tenemos el ejemplo práctico. Escribo el comando alter table, especifico el nombre de la tabla a la cual le quiero agregar la columna. Escribo la instrucción add, escribo el nombre de mi nueva columna, escribo el tipo de dato que va a recibir esa columna. Si tiene dudas sobre el tipo de dato que puede recibir una columna, le recomiendo que vea los primeros videos de esta serie. Ok, luego del tipo de dato, escribimos el parámetro entre paréntesis. Ok, veamos un ejemplo más práctico. Yo tengo una tabla llamada clientes, a la cual le quiero agregar una columna llamada dirección. Esa columna va a ser tipo texto variable y va a soportar máximo 100 caracteres. Es decir, mi dirección no puede exceder los 100 caracteres, incluyendo los espacios. Para que me entiendan bien, vamos a ver un ejemplo en el sistema. Bien, aquí tenemos nuestro sistema. Como ven, hice un select all from clientes para ver el contenido de mi tabla clientes. Mi tabla tiene un solo registro que es el ID número 1, nombre Marcos, apellido Vázquez, teléfono. Esto lo vimos en el capítulo anterior. Ok, vamos a aplicar lo que hemos aprendido. Vamos a escribir alter table. Debo especificar la tabla que quiero alterar, que es mi tabla clientes. Luego debo agregar la instrucción add y ahora debo especificar el nombre de la columna que quiero agregar. Quiero agregar una columna llamada dirección. Entonces ahora debo especificar el tipo de texto, que es varchar, es decir, variable, con una longitud máxima de 100 caracteres. Cierro con punto y coma y ejecuto esa instrucción. Dice que los comandos se completaron exitosamente. Nuevamente vamos a hacer un select all from clientes para ver los cambios. Ejecuto pulsando F5 y aquí vemos que a mi tabla se le ha agregado una columna llamada dirección. Recuerden que esta palabra null quiere decir en blanco, o sea, vacío. Este espacio está vacío, no lo hemos completado. Perfecto, de esta manera agregamos una nueva columna a nuestra tabla. Bien, ahora vamos a aprender a renombrar una columna, es decir, a cambiarle el nombre a una columna existente. Presten atención a esta línea de código, a esta sintaxis. Mediante esta instrucción yo le cambio el nombre a una columna. Por ejemplo, escribo la orden exec como ejecutar en inglés, que es execute, pero hasta la C. Si quiero, escribo la palabra completa, execute, pero es común escribirla así, E-X-E-C. Luego escribo sp-rename, que es el store procedure que utilizaremos para renombrar, es la instrucción. Ok, aquí viene lo interesante. En comillas simples escribo el nombre de mi tabla, punto, la columna que quiero renombrar. Luego, coma, entonces también en comillas simples escribo mi nuevo nombre de columna, es decir, el nombre que le quiero poner.
Entonces, coma, espacio y en comillas simples escribo la palabra column, que es columna en inglés. Cierro con punto y coma y ejecuto esa instrucción y eso cambiará mi antiguo nombre dirección, es decir, el antiguo nombre de la columna dirección a la columna domicilio. Espero que me hayan entendido y veamos un ejemplo en el sistema. Ok, aquí tenemos nuestra tabla, la cual tiene la columna llamada dirección. Le vamos a cambiar el nombre a esa columna llamada dirección por domicilio. Perfecto, entonces vamos a aplicar lo que hemos aprendido. Escribo exec, correcto, entonces escribo el nombre del store procedure que es rename, mírenlo aquí. Entonces aquí viene lo interesante, en comillas simples escribo primero mi tabla. Perfecto, yo tengo en la base de datos empresa, tengo una tabla llamada clientes. En esa tabla yo tengo una columna que se llama dirección. Ese nombre dirección es el que yo quiero reemplazar, es el que yo quiero cambiar por domicilio. Entonces escribo coma y ahora dentro de comillas simples escribo el nuevo nombre de la columna que es domicilio. Bien, coma nuevamente, espacio y en comillas simples escribo la palabra column, que es columna en inglés. Punto y coma y ejecuto mi instrucción. El sistema me va a dar una advertencia que cambiando cualquier parte del nombre de un objeto podría romper script y store procedures almacenados anteriormente. Ok, entendí la precaución y ahora vamos a ver el resultado. Hago un select all from clientes. Y aquí vemos que la columna dirección ahora se llama domicilio. Perfecto. Perfecto, ya aprendimos a agregar una columna, aprendimos a renombrar una columna y ahora vamos a aprender a eliminar una columna de nuestra tabla. Para ello necesitamos utilizar la instrucción alter table, pero también con drop column. Veamos la sintaxis en la pizarra. Bien, para borrar una columna tenemos que hacer lo siguiente. Aquí tenemos el ejemplo teórico y aquí tenemos el ejemplo práctico. Tenemos que utilizar la instrucción alter table y especificar el nombre de la tabla que queremos alterar. Entonces, más abajo o en la misma línea, como usted desee, utilizamos la instrucción drop column, que es la instrucción clave para borrar columnas. Y luego especifico el nombre de la columna que quiero eliminar. Veamos un ejemplo práctico. Yo tengo una tabla llamada clientes, la cual tiene una columna llamada domicilio y yo quiero borrar esa columna. Para ello utilizo la instrucción alter table, especifico mi tabla clientes, escribo ahí mismo o en una línea el comando drop column y especifico qué columna yo quiero borrar y escribiendo el nombre de la columna, punto y coma y ejecuto y eso eliminará la columna. Veamos un ejemplo en el sistema. Ok, aquí tengo mi tabla clientes, la cual tiene una columna llamada domicilio y esa es la columna que quiero eliminar. Entonces vamos a aplicar lo aprendido, escribo alter table, especifico mi tabla clientes. Entonces ahí mismo o en otra línea escribo drop column y especifico cuál es la columna que quiero borrar, la cual es domicilio, punto y coma y ejecuto. Me dice que el query se ejecutó correctamente y que los comandos también se completaron satisfactoriamente. Vamos a hacer un select para ver el resultado. Y efectivamente mi columna domicilio ya no está. Quiere decir que ha sido eliminada. Bien, ahora aprenderemos a renombrar una tabla. Nosotros tenemos una tabla llamada clientes y yo quisiera cambiarle el nombre a amigos. Presten atención a la sintaxis. Aquí tenemos la instrucción teórica de cómo cambiarle el nombre a nuestra tabla. Y aquí tenemos la instrucción o ejemplo práctico de cómo cambiarlo. Nuevamente escribo la palabra clave exec, como de ejecutar, pero en inglés. Y escribo sp-rename, es la instrucción clave
es el store procedure clave para renombrar lo que querramos. Entonces escribo entre comillas simples el nombre actual de mi tabla, el nombre actual, coma, y en comillas simples escribo el nuevo nombre que le quiero poner, punto y coma, y ejecuto. Ahora veamos el ejemplo práctico. Tengo mi tabla llamada clientes y quiero ponerle de nombre amigos. Escribo exec sp-rename, entonces comillas simples clientes, mi nombre actual, coma, comillas simples amigos, mi nuevo nombre, el nuevo nombre que le quiero poner a mi tabla, punto y coma para cerrar, y ejecuto, y mi tabla pasará de llamarse clientes a llamarse amigos. Veamos el ejemplo en el sistema. Bien, aquí tenemos el ejemplo en el sistema. Miren que mi tabla se llama clientes. Esta es la tabla la cual le quiero cambiar el nombre. Vamos a ejecutar, vamos a aplicar lo aprendido. Escribo exec espacio sp-rename espacio. Escribo entre comillas simples el nombre de mi tabla actual, que es clientes. Entonces, coma, también escribo comillas simples de nuevo, pero es para especificar el nuevo nombre de mi tabla. Quiero que se llame amigos, por ejemplo. Un ejemplo, claro. Cierro con punto y coma y hago clic en ejecutar. Me da la misma advertencia que me dio hace un momento. Entonces, para confirmar los cambios, porque aquí todavía se sigue llamando cliente, tengo que hacer clic derecho en mi conexión y darle a refresh. ¿Lo ven ahí? Perfecto. Ahora busco dentro de mi base de datos empresa la tabla que ya no se llama clientes, sino se llama amigos. Perfecto. Si te estás preguntando entonces cómo podemos eliminar una tabla completa, para ello utilizamos el comando drop table y especificamos el nombre de la tabla que queremos borrar, como lo ven en la pantalla. Veamos un ejemplo en el sistema. Bien, aquí estamos. Vamos a eliminar la tabla amigos. Y para ello utilizo el comando drop table y especifico el nombre de mi tabla, que es mi tabla amigos, punto y coma, y ejecuto. Me dice que el comando se ejecutó correctamente, pero para ver los cambios necesitamos hacer refresh en nuestra base de datos. Como ustedes saben, hacemos refresh y ahora vamos a tabla y voilà, sorpresa, nuestra tabla amigos ya no está. De esa manera eliminamos nuestra tabla. Bien, hasta aquí el final de la primera temporada de su serie Fundamentos de SQL. No se pongan tristes porque vendrán más temporadas y a medida que avancemos vendrán conceptos más avanzados. Si te gustó el video, por favor pulsa me gusta, puedes compartirlo, puedes suscribirte si no lo estás. Un placer inmenso llevar esta serie con ustedes a lo largo de estos días de esta semana. En la próxima semana viene un invitado especial al canal que te recomiendo que mantengas la sintonía. Sin más que decir, que tengan feliz resto de la semana. Se despide Eliezer de León. 1.000.000 de gracias. Bye bye.